Bon, mi tin ku bisa ku nos ta sumamente kontentu ku boso ta ei ku nos tambe. Ya, orguyoso mi tin ku bisa, pero mas ku tuku felis pa mira e reakshon di e hendenan. Bario ta bin serka, hendenan ku ta sostené nos partido naturalmente a yega pa yuda. Hopi kontentu, nos a kuminsá for djawe mainta trempan, mirando ku mañan na e sitio aki ku tabata pa hopi aña e Sentro Patriótiko di PPA akinan na San Nicolas, Ya pa mas di kasi 14 aña, 15 aña no ta den funshon, a kima na dos okashon, e ultimo biaha tabata na segun mi 2015 tabata e ultimo kandela ku tabatin kinan, dje nan si nan no a us'é nunka mas. Pero pa nos ta un orguyo, nos a bisa tene bo tin un fasilidat den bestuur, nos a papi'el hunto ku e kandidatonan di kiko nos ta bai hasi, nos a hinka un plan den otro, nos tin un timeline, nos tin un plan, nos ta kuminsá ku e limpiesa awe. E renovashon ta un renovashon ku ta bai kosta hopi plaka. Bo mester wak e estado den kual e edifisio keda. Pero e ta un propiedat di e stichting, di e fundashon di PPA. Intenshon atrobe ta ku nos tin kuminsá poko poko. Nos ke bai drecha un área di djele pa nos us'é komo ofisina. Dje nos ke usa un otro área ku por ta por yuda pa hür, pa bo por haya fondo komo partido, pa bo keda sostené e operashonnan tambe komo partido, komo organisashon. Pero nos a ranka sali. Esei ta importante. Bo ta plania hopi, nos a papia hopi riba dje, nos a sinta. Manera ta bisa na e drawing board, nos a weta e diferente plannan ku tin i awor aki nos a kuminsá hasi limpi ta e promé stap, buska fondonan ta bai ta e kontinuashon, despues di esei nos ta kuminsá ku parti di e edifisio, kuminsá drecha, pidi ayudo den komunidat, nos ta bai tin hopi aktividatnan ku nos ta bai organisá, no ta bai ta fásil, e ta un proyekto ya, bo ta puntra mi, mi ta kere ta bai ta un proyekto di sigur kuater o sinku aña. Un dje puntonan ku nos ke pone un énfasis riba dje ta, nos tin un espasio den djele ku nos tin planifiká, ku ta un sentro di apoyo pa e pueblo, pa e muchanan, pa skol vooral, kaminda ku nos ke bai tin un sentro kaminda muchanan por bin hasi nan huiswerk, esei ta e parti ku PPA ke duna bèk na e pueblo, na e komunidat, na e bario aki, kaminda ku lo tin un sala, kaminda ku muchanan por bin tremberdia, nan por haya begeleiding i nan por haya, bo sa, hèlp ku huiswerk òf òf riba kòmpiuter, den den e direkshon ei nos ta bai, den e parti digitalisashon. Nos a tuma e desishon den partijraad pa nos renobá e lugá aki, e Sentro Patriótiko. E ta un lugá ikóniko pa San Nicolas i pa Aruba, pasobra aki den hopi desishonnan importante pa Aruba a tuma lugá. E lugá aki no ta, bon, PPA me tin 75, ta bayendo pa 76 aña di eksistensia, pero e lugá aki den añanan 80 e direktiva e tempu ei a kumpra e edifisio aki, e tereno aki. Anto djenanan di aña 80 bin padilanti. Tabata un sentro kaminda tur hende tabata yega huntu pa buska sosten, pa buska un ayudo, pa buska un konseho. Anto nos ke rebibá e lugá aki bèk, klaro ku un tiki modernismo, manera Otmar a splika kaba, un sentro kaminda ku e muchanan por bin hasi nan huiswèrk, pero tambe kisas nan por traha nan proyekto ku un hende ku por yuda nan, un tipo di manera di trae mèrdia asina aki. Pero pa awor aki nos ta bezig ku total kuatro fase. E promé fase ta pa hasi limpi i kuminsá buska fondo pa nos por renobá e parti padilanti, despues e parti meimei i por último e parti mas patras.